Nii, tervist, tervist, sõbrad. Paneme oma kohvi kõrvale. Jumala sõna on siin. Ma olen roomlastele kirjas. Ja ma mõtlesin, et ma lähen läbi roomlastele kirjast kuni ilmutuse raamatuni ja jagan vaimulike mõtteid teiega selle käigus. Raske on edasi liikuda, kui need mõtted nii kähku tulevad, nii et... Eile ma olin siin esimeses peatükis ja täna ma jõudsin paar salmi edasi ja juba tuli mulle üks uus mõte. Nii et see on kui raske mul lugeda piiblit. Ma ei liigu üldse edasi. Aga siin roomlastele kirjas ja mõte, mida ma tahan tuua, on see, et Jumal võimendab sinu südant. Ja kuula seda salmi siin esimeses peatükis. Salm 21. Siin öeldakse, ma panen ühe väikse tule. Abla, siin ma näen paremini. Nii, siin öeldakse niimoodi, et sellepärast, et nad Jumalat tundes ei ole teda kui Jumalat austanud ega tänanud, vaid on oma mõtlemises või mõtlemistes isegi saanud tühiseks ja nende mõistmatu süda on läinud pimedaks. Nad ei ole Jumalat austanud, oma mõtlemises saanud tühiseks ja mõistmatu süda on läinud pimedaks. See on huvitav protsess, kas pole nii kõigepealt mõttemaailm, väike mõtte, mõtted idanevad, kasvavad, me veeretame neid, need muutuvad tasapisi meie hoiakuteks, suhtumisteks, kinnisideedeks, väärtushinnanguteks ja lõpuks meie süda on selle sama häälestusega löödud. Ja salmis 24 öeldakse, et sellepärast on Jumal nad annudki nende südamete himudes rüvedusse oma ihusid ise pilastama. See on siis 24 salm. 26 salm. Sellepärast on Jumal nad annud häbematutesse ihadesse, sest nende naised on vahetanud loomuliku suguluse käitlemise loomu vastasega. Ja siis siin ka mehed, eks ole. Ja salm 28, nagu nad heaks ei arvanud kinni pidada Jumala tunnetusest, nii on Jumal nad annud hoolimatu meelesisse. Kui sa näed seda mudelit siin, inimene tegi midagi ja siis Jumal andis teda täiesti selle suuna sisse. Ehk Jumal võimendas tema südant. Mis iganes oli tema sees, mille iganes see inimene hakkas praktiseerima, hakkas seda nagu juurutama. Jumal ütles, okei, sa oled selle tee valinud. Ja küll, ma võimendan seda. Ma panen oma võimenduse selle üle. Ja nii, et kui sa oled andja, Jumal võimendab sinu südant ja sa oled ja teeb võimeliseks sind andma rohkem. Kui sa suled oma südame, nii nagu tegi Vaarao Egiptuses, Jumal võimendas seda hoiakut. Ja ta ütles, et ma paadutan tema südant. Aga see point oli selles. Vaaro oli esimene, kes selle sammu tegi. Ja Jumal ütles, see on see, mis sa oled otsustunud minna. Ja küll, ma võimendan seda. Aga mõtle selle positiivse poole peale, kui me hakkame mingit suund oma elus võtma. Ja Jumal võimendab seda. Ja selleks, et selles maailmas läbi lüüa, kus on nii palju vastuseisu, kui sa tahad midagi ära teha. Nii palju survet, pressi, kurat isiklikult oma teemonite väega tuleb isiku vastu, kes hakkab Jumala tahet tegema ja sul on missioon ja kutse ja suund Jumala käest ja see alati ei tule lihtsalt, me kõik teame seda. Kõik need jõud, kriitika, hukkamõist, teised inimesed panevad ja viskavad neid kodaratesse sul. Jala ette panevad, eks ole, kõikad kodaratesse. Ja sa vajad Jumala võimendust selleks, et läbi lüüa, mis iganes asjaga sa pihta hakkad. Ja selleks, et Jumal võimendaks sind, sa pead selle asjaga pihta hakkama. Sa pead võtma esimese sammu, sa pead hakkama asjaga liikuma, sa pead külvama seeme, sa pead algatama asja. Jumal võimendab seda, mis sinu sees nagu kasvama hakkab. Aga sina paned selle asja kasvama.
Kui sa teed kvaliteedi otsuse, ma tahan olla andja. Jumal võimendab seda. Ma vist olen väsinud kõigist Jumala asjadest, kristlikest asjadest. Vaatan neid kristlasi, hullemad kui maailma inimesed. Mõni räägib nii, kas pole tii. Ja inimene, ma olen teid oma teed. Jumal võimendab seda. Ja öösõnaga, Jumal võimendas seda vauro paadutamist või paadutust, aga ta võimendab ka seda positiivset asja. Sina teid selle samu. Jumal võimendab seda. Mäletan seda, kui me alustasime aastat tagasi Leiva kirikuga ja meil on plaan seda uuesti käivitada. Ja ma usun, et Jumal võimendab seda. Sel nädalavahetusel Jumal kõnetas mind mitmetes asjades, mida mul tuleks teha juhina ja juhtida meie kogudust uude faasi. Ja tolla ajalgi see oli nii suur, nii hoomamatu, kus kohast isegi pihta hakata. Ja nii nagu veel aastaid tagasi enne seda ma hakkasin oma vana maja ümber ehitama, mul polnud ehitamisest mingit aimugi. Aga mul oli soov südames. Mul oli mingisugune pilt, mis ma tahtsin sellest majast teha. Ma isegi tean, kas see on võimalik ja ma kutsusin isegi mingid ehitusspetsialiste ja need viskasid pilgu peale ja soovitsid mulle asja jätta rahule. Aga ma uskusin, et see on võimalik ja ma hakkasin liikuma asjaga. Ja need esimesed sammud tundusid, et toovad rohkem kahju kui head. Aga ma ütlen sulle midagi. Jumal hakkas võimendama seda hoiakut, seda suhtumist. Äkiliselt hakkasid rahad liikuma. Inimesed hakkasid tulema. Tulid appi. Ja see võttis aastaid paar, vähemalt ma mäletan kaks või kolm, kui see maja seal lõplikult valmis. Ja viimase ime tegi Jumal üks sõber Ameerikast, kes tuli Edcooli meeskonnaga siia. Ta ei peatunud minu poole, aga ma käisin minu majast läbi. Ta nägi, mida ma seal tegin. Ja kui ta lahkus tagasi USA'sse pärast konverentsi Lätis, ma mäletan, ta ütles mulle, et Jumal pani minu südamesse aidata sind see maja ära lõpetada. Ja ta ütles, mul on südames kaks summat. Üks on 5000 dollarit ja teine 7000 dollarit. Nüüd 7000, 5000. Need on suured summad tänagi. Aga siis nad olid väga suured, väga suured. Ja ma mäletan, ta andis mulle 7000 dollarit. Ma sain selle eest panna majja trepi, köögimööbli ja ahju. Võibolla isegi mingid väiksed nipet, näpet asju veel. Ma sain lõpetada selle maja ära. See oli ämmastav. See oli Jumala ime. Aga Jumal võimendab sinu südant. Sa pead otsustama. Vahest ma mäletan ka neid aegu, kus ma mõtlesin, et tahaks minna ühele konverentsile. Aga ma ei olnud ka sellist nagu kvaliteedi otsust teinud, et jes, nui neljaks ma lähen. Ja see varustus ei tulnud ja see ime ei juhtunud. Ja ma mäletan, kuidas üks inimene ütles, ma oleks sa tegelikult ka tahad sinna minna. Ja ma mõtlesin, et ma olin lihtsalt nagu soovinud ja nagu võiks ja kui uks avaneb, siis ma lähen. Aga ma ei olnud, nagu ingliskeeles on see sõna determined. Ma ei olnud paika pannud ja ma lähen. Jumal võimendab seda otsust, mida sa teed. Ja selle Leiva kirikuga oli sama. Jumal andis ühe inimese, siis tuli neid 27, siis 60, siis 80, 4 kuu pärast oli neid juba üle 100. Ja inimesed tulid, kes olid valmis kaasa töötama selle projektiga. Rahad tulid, võimalused tulid, toiduained tulid. Ja inimesed said õnnistatud ja kogudus sai üles ehitatud. Ja sõbrad, see on, kuidas asjad toimivad. Sina asud asjakallale. Jumal võimendab sinu südam. Mis iganes on sinu südamis, mida iganes sa otsustad, mida iganes sa määrad, nagu vanas testamis ongi, et decree a thing, määras asi, pane see paika. Ja näe, kuidas Jumal võimendab seda. Ilma tema võimenduseta ei saa me tehtud siin maailmas mitte midagi. Aga see algab pihta sinu kindlast otsusest. Resolve või määr, kus sa lihtsalt paned nagu kirja enda jaoks, et see on see, mida ma siit edasi teen. Ja kus sa teed sellised otsused, vaata, mida Jumal hakkab tegema sinu elus ja kuidas ta võimendab seda, mida sa teed.